الطلبة، السلام عليكم. I am Professor Ali Hassan Al-Tamimi and this is a lecture on the physiology of skeletal system, and in this lecture we'll know what the structure of that system, what we mean by different type of the bone and different compartment of that bone, the blood supply to that bone, nutrition, compartment of the bone, epiphysis, metaphysis, diaphysis, marrow cavity, ossification, type of the cell, So, what's the bone tissue composition? How it does its function, how it develops, the growth of the bone, metabolism and the physiology, regulating all metabolism, and we mention some disorder in the bone. So the bone and teeth are the most durable remain of a once living body. باقيات العظام والأسنان طيلة حياة الإنسان. ونعرف أنه living skeleton is a dynamic tissue full of cell, permit nerve and blood vessels, and continuously it's interact with other organ system of the body. And when we say osteology and physiology of osseous system, we mean studying the bone and the physiology of the bone. فالأشياء اللي راح نتعلمها ما هي tissue of that organ and what the state of its function and how classify the bone and what's the difference between long bone and flat bone. حقيقة skeletal system تتألف من البون، cartilage and ligament. والcartilage is cover many joint surface of mature bone. The ligament hold bone together. The tendon attach muscle to the bone. يعني التندن رباط بين البون والمصل، والليجمنت هي الرباط بين البون and joint. والكارتلج عادة تكون covering many joint surface of mature bone. The function of the skeletal system: support, حماية, limb bone, vertebral bone support the body, jaw bone support the teeth, some bone support viscera. كذلك هي تسوي protection للبرين، للسباينال كورد، للهارت، لللنج. Movement, limb movement, breathing, and other movement depend on bone. Electrolyte balance, calcium, phosphate level, acid base balance, buffer blood against large pH changes by altering phosphate and carbonate salt level. Blood formation, red blood marrow, chief product of blood cells. So all that main physiological function, from protection to the movement to electrolyte balance, acid base balance and blood formation. كل هذه وظائف فسلجية مهمة لل skeletal system. Bone and osseous tissue. ال bone هو عبارة عن osseous tissue، معناها انه نوع من ال connective tissue with matrix تتصلب hardened by calcium phosphate and other minerals. Mineralization and calcification leading to hardening process of the bone. كل individual bone نعتبره organ لأن consists of bony tissue, bone marrow, cartilage, adipose tissue, nervous tissue, fibrous and connective tissue. لهذا ما دام انه متكون من عدة أنسجة فنعتبره organ. فال bone هو ليس osseous tissue only, it contain other tissue as we mentioned, cartilage, adipose tissue, nervous tissue, fibrous and so on. The general feature of bones, we have a flat bone like thin, curved plate, protect soft organ. Long bone longer than wide، عادة يكون طولها أكثر من العرض مالتها، تعتبر rigid lever, act upon muscle and crucial for movement، للحركة مهمة. Short bone يكون عادة تكون equal in length and width, glide across one another in multiple direction. Irregular bone, elaborate shape, don't fit into other category. يعني عملها وشكلها لا نقدر نعتبرها ويا ال short bone ولا ويا ال long bone ولا ويا الاخريات، فنعتبرها irregular bone. What's other general feature? ال compact bone هو dense outer shell of the bone، الجزء الخارجي dense compact هو هذا compact bone. ال spongy bone ال cancellous bone اللي يكون عادة loose organized tissue، وين موجود؟ نشوفه بال center، بال shaft of long bone and in middle of nearly all other. عادة ال spongy bone يكون covered حتى يحميه by durable compact bone. Skeleton 3/4 compact bone and 1/4 spongy bone by weight. إذا ناخذ ال skeleton كله ونقيسه على حساب الوزن نشوفه 3/4 compact bone وربع واحد هو ال spongy bone. ال long bone, what's the feature of long bone؟ ال long bone تحتوي على ال diaphysis اللي يكون هو ال shaft، نعتبره provide leverage للحركة. يحتوي على ال diaphysis، يحتوي على ال medullary cavity اللي هي عبارة narrow cavity space in diaphysis of long bone that contain bone marrow. ال medullary cavity تحتوي على ال bone marrow. Beside the diaphysis we have the epiphysis. ال large end of long bone، ينطي strength joint and anchoring ligament and tendon. هو هذا اللي راح تتصل به ال joint وال ligament وال tendon، فيعطيها قوه. ال articulate cartilage هي عباره layer of hyaline cartilage cover joint surface، allow joint move more freely. كذلك بال bone اكو nutrient foramina، هي عبارة عن minute holes، فتحات صغيرة in bone surface that allow blood vessel to penetrate. ال periosteum، what's periosteum؟ Periosteum، it is external sheath covering most of the bone، outer fibrous layer of collagen، some fiber continuous with the tendon، perforating fiber penetrating into the matrix، inner osteogenic layer of bone forming cell، important bone growth and healing of fracture. بعد ال periosteum we have ال endosteum، هو عبارة عن thin layer of reticular connective tissue lining marrow cavity. فال endosteum هو من الداخل اللي يحوط ال lining marrow cavity. Epiphyseal plate هي عبارة عن ال growth plate، عبارة عن area of hyaline cartilage that separate epiphysis and diaphysis of child bone، enable growth in length. The epiphyseal line in adult، bony scar that mark where growth plate used to be. ال general feature، هنا نشوف ال general feature of the bone اللي شرحناه. Long bone، عندنا ال long bone بها epiphysis، diaphysis، compact. هذا ال epiphysis، هذا ال epiphysis، هذا ال long bone، هذا ال long bone، ال long bone، ال femur، هذا ال femur، long bone، ال femur. ونشوف ال epiphysis، هاي المنطقة epiphysis، وهاي المنطقة نقول عليها diaphysis، diaphysis. ونشوف في منطقة ال epiphysis شنو موجودة؟ ال articulate cartilage، ال bone marrow، ال bone marrow، ال marrow cavity وال bone marrow. والطبقة الخارجية من ال bone هي ال epiphyseal line. هذا ال epiphyseal line، هذا ال epiphyseal line قلنا عليه، وهذا ال marrow cavity، يكون هنا yellow marrow cavity وهنا red marrow cavity. وهذا الخارجي، الجزء الغلاف الخارجي من ال bone نسميه periosteum، واذا نشيله نشوف ال nutrient foramen، بي فتحات حتى تدخل ال blood vessels. نشوف هذا blood vessel واحد من عندهم داخل، وهذا ال site of endosteum. هذا الجزء الخارجي من عنده هو ال compact bone، القوي الصلب، compact bone. وللداخل موجود ال spongy bone، spongy bone. وهنا كذلك نشوف ال epiphyseal line، وهذا هو ال articulate cartilage. ف this is the epiphysis، this is the diaphysis. فال epiphysis موجود ب two end، بال two end موجود. This is epiphysis and this is epiphysis، and in between there is diaphysis. The epiphysis، diaphysis، compact spongy bone، marrow cavity، articular cartilage and periosteum. مثل ما ذكرنا بال bone اكو flat bone، اكو sandwich like construction، two layer of compact bone enclosing a middle layer of spongy bone. هذا اذا نسوي عليها نشوف two layer، هذا ال layer compact bone وهذا ال layer compact bone enclosing middle layer، هذا ال middle layer spongy bone، both surface covered by periosteum. هذا covered by periosteum والداخلي covered by periosteum، يعني النهايتين اثنيناتن covered by periosteum، يكون داخله spongy middle layer، يكون هذا ال middle layer. تسوي لنا absorption to the shock، حتى تمتص الصدمات لجسم الإنسان. كذلك هي marrow space lined with endosteum. هذا ال spongy layer عبارة عن marrow space covered by طبقة نسميها ال endosteum. منين يتكون ال bone؟ فسلجة ال bone تعتمد على ال bony cell. ال important vital unit of the cell of the bone هي ال bony cell. وهنا نشوف ال osteogenic cells وال osteoclast. فعندنا ال osteocyte، osteoblast و osteogenic cell. ال osteogenic cell هي الخلية الأم الأولية اللي تسوي development. ال osteocyte development منين تطلع؟ من ال osteogenic cells. شو تسوي؟ تسوي لنا ال osteocyte، هذا الخلية ال mature cells. كذلك بال bone موجود شنو؟ Osteoblast. واذا اريد نشوف ال cells، شوف ال cells تحتوي على ال nucleus، تحتوي على mitochondria، secretory vesicles، rough endoplasmic reticulum and other organelles. فال bone is a connective tissue, consists of cells, fibers and ground substance. Four principal type of bony cells. أربع أنواع من ال bony cell هي ال osteogenic cell، الخلايا المولدة، osteoblast، osteocyte and osteoclast. ال osteogenic cells هي عبارة عن ال stem cell، وين موجودة؟ In endosteum and inner layer of periosteum. Arise من ال embryonic mesenchymal cells, multiply continuous، دائما يصير بها multiplication, give rise to most other bony cells. هي الأصل، هي اللي مولدة. Osteoblast هي عبارة عن ال bone forming cells, form a single layer of cell under endosteum and periosteum, non-mitotic, يسوي synthesis of soft organ materials of matrix اللي بعدين يصير به harden by mineral deposition. ال stress stimulated osteogenic cell to multiply rapidly, increase number of osteoblasts which enforce bone, secrete hormone ال osteocalcin, stimulate insulin secretion of pancreas, increase insulin sensitivity in adipose with limit the growth of adipose tissue. ال oocyte هي former osteoblasts that have become trapped in the matrix they deposit. تحتوي على ال lacunae و canaliculi. ال cytoplasmic process of osteocyte reach into canaliculi and contact processes of neighboring cells. تحتوي على gap junction. Some oocytes reabsorb bone matrix while other deposit it. Act as strain sensor when stress produce biochemical signal that regulate bone remodeling، اللي يسوي لنا shape density that are adaptive changes. هذا ال bone cells، نشوف ال stem cells، هذا ال osteogenic stem cells، هذه ال osteocyte، خلايا الناضجة، شلون نسوي reabsorption ب هذه ال osseous tissue، ال periosteum. هنا ال osteoclast، خلية ال cells، ال osteoclast تحتوي على مثل ما قلنا nucleus، nucleoli وال lysosomes and other organelle. هذا ال development. فاذا هي stem cells تسوي لنا ال osteoblast. وال osteoblast راح تسوي لنا osteocyte. فال osteoclast هي عبارة عن نوع من ال bone cells نسميها bone dissolving cell، المذيبه، found in bone surface. Osteoclasts develop from the same bone marrow stem cell that give rise to blood cells، لكن different origin from other bone cells. يكون عادة ال osteoclast have multiple nuclei، ruffled border، reabsorption bay. Dissolved bone is a part of bone remodeling. ال matrix of osseous tissue is dry weight، about 1/3 of organic and 2/3 of inorganic matter. The organic matter synthesized by osteoblasts، collagen، carbohydrate، protein complex such as glycosaminoglycan، proteoglycan and glycoprotein. ال inorganic matter 85% هو ال hydroxyapatite، عبارة عن crystallized calcium phosphate salt. 10% من ال organic matter هي calcium carbonate. Other minerals include fluoride، sodium، potassium. ال matrix composite material، a combination of ceramic and polymer. فعبارة ال bone عبارة عن مادة سيراميكية بالإضافة إلى مادة بوليمر. ال ceramic portion allow bone to support body، يكون قوي يساعد الجسم على حمل الوزن جسم الإنسان. لما يكون هناك مرض بال bone يصير عندنا ricket disease، هو caused by deficiency of minerals، راح يولد لنا softening of the bone، ويصير هشاشة بالعظم، ويصير deformed bone، تشويه بال bone. ال polymers شو يسوي لنا؟ يسوي لنا ال flexibility of the bone. Osteogenic imperfecta، هذا المرض اللي نسميه osteogenic imperfecta or brittle bone disease، لأنه اكو defect بال collagen، اكو defect بال collagen. ال collagen هو بروتين. هذا ال histology of the bone، نشوف هذا ال bone marrow، bone marrow، هذا ال trabeculae of the bone، trabeculae of the bone، هذا ال spongy bone، هذا ال head and pelvic bone، والجزء الخارجي هو ال compact bone، الجزء الخارجي هو ال compact bone. فإذا هذا بال histology هذا نسميه trabeculae، وهذا bone marrow، هنا موجود ال bone marrow. هذا ال lacunae، هذا تركيب ال bone. ال bone يعني تحتوي على ال lacunae و canaliculi و central canals. هذا ال compact bone، histology of compact bone، شنو موجود به؟ ال osteon اللي عبارة عن ال Haversian system. Haversian system كذلك يحتوي على perforating Volkmann canals، تحتوي كذا على circumferential lamellae in outer region and interstitial lamellae full irregular region between the osteon. هذا ال bone، هذا spicules of the bone، and this is trabeculae، and this is spongy bone. Spongy bone هذا خارجية وعبارة هنا داخلية عبارة عن spongy bone، spongy bone، وهذا ال compact bone. ونشوف هذا ال osteon، هذا وحدة ال histology نسميها osteon. ونشوف ال collagen fibers، collagen fibers، وال concentric، هذه ال concentric lamellae بالإضافة إلى ال circumferential lamellae. وهذا هنا ال blood vessels. فهذه ال lacunae، هذه ال lacunae، هذا ال lamellae، وهذه ال canaliculi. ال spongy bone consists of lattice of bone covered by endosteum, silver bone called spicules, and thin plate bone called trabeculae, filled with red bone marrow, few osteon and no central canal. فإذا ال spongy يختلف عن ال compact bone. Provide strength with minimal weight، ينطي قوة ووزن خفيف. هذا spongy bone، ماخذين مثال بال greater trochanter مال ال femur. هذا ال head of the femur، هذه ال trabeculae، spongy bone. الخارجية قلنا ال bone يتقوى بال compact bone، واكو line of stress، هذه نسميها ال line of stress، هي عبارة عن line نظرية يعتمد على تأسس لقوة العظم. فإذا هذه ال line of stress، هذه مو blood vessels، هذا اللي نسميها ال line of stress. هذا نسميه كله نسميه ال shaft، هذا اللي راح يجي ال shaft of the bone اللي هو ال diaphysis، هذا ال shaft اللي هو ال diaphysis. ال bone marrow soft tissue occupying marrow cavity along bone, small space of spongy bone. Red marrow يسوي لنا ال myeloid tissue, contain hemopoietic tissue, produce blood cells in nearly every bone in child. كل طفل موجود هذا ال red marrow myeloid tissue. In adult وين موجودة؟ مو كل عظم، وإنما موجودة بال skull، بال vertebrae، بال ribs، بال sternum، part of pelvic girdles، proximal head of humerus and femur. من يكبر، من ينضج الإنسان، تختلف ال red marrow. ال yellow marrow found in adult, fatty marrow that does not produce blood، هذا ما ينتج ال blood، يحتوي على ال fatty, can transform back to red marrow in the event of chronic anemia، لكن بالأنيميا الشديدة قد يتحول إلى red marrow. Bone development، بال bone development عندنا ossification or osteogenesis، هي ال formation of the bone in human fetus، بال fetus، بالجنين and infant. Bone develop in two methods، واحدة intra membranous ossification والثانية endochondrial ossification. هذا ال intra membranous ossification، نشوف ال blood vessel، osteoid tissue، ال osteoblast، mesenchymal cells، هنا ال osteo tissue، كذلك ال osteocyte واضحة، وال osteoblast، هذا ال osteoblast، هنا ال mesenchymal periosteum، spongy bone periosteum produce flat bone of skull and clavicle in fetus and thicken long bone throughout life. ال intramembranous ossification، هذا intramembranous ossification يعني membrane يتحول الى bone. نشوف ال periosteum، fibrous layer، osteogenic layer، osteoid tissue، osseous bony tissue. نلاحظ بهذا الشكل ال periosteum and the osteoblast. ال endochondrial ossification، شوف ال endochondrial ossification، هذا ال bone formation of primary formation، هنا. بالجنين، formation of the primary ossification center، بعدين vascular invasion يصير بيه vascular invasion، بعدين bone at birth with a large primary marrow cavity and appearance of secondary marrow cavity in the one epiphysis، بعدين bone of the child with epiphyseal plate distal، بعدين ال adult bone with single marrow، يكون عنده single marrow. فهذه تطورات نمو العظم. ال endochondrial ossification during infancy and childhood، the epiphyseal fill with spongy bone، cartilage limit the articular cartilage covering each joint surface and the epiphyseal plate. The epiphyseal plate persists through childhood and adolescence، serve as a growth zone for bone elongation. ال endocardial ossification by late teens، لما يصير طفل في مقتبل العمر around 20، all remaining cartilage in the epiphyseal plate is generally consumed. راح يصير يظهر gap between epiphyseal and epiphysis and diaphysis، primary and secondary marrow، bone can no longer grow longer in length. يتوقف نمو الطول بعد أنه يبلغ الشاب. هذا ال fetal skeleton 12 week، 12 اسبوع، نشوف ال cranial bone، ال mandible، ال vertebra، ال scapula، ribs، ال humerus. هذا راح يصير بال bone growth and remodeling، يعتمد على ال ossification وال bone grow in two direction، ينمو العظام ب two direction، واحدة بال length وواحدة بال width، بالطول وبالعرض ينمو. هذا نشوف ال X-ray child، ها بال child، شوفه، شوف ال diaphysis، ال epiphysis، ال epiphyseal plate، ال metacarpal bone، ال epiphyseal plate، bone، ال bone elongation نتيجة ال epiphyseal plate، ال cartilage transition to the bone. ال metaphysis is a zone of transition facing the marrow cavity. هذا ال interstitial growth، growth from within، يعني ال bone يصير ب elongation، وال epiphysis close when cartilage is grown، فيسوي لنا epiphyseal line. Lengthwise growth is finished، occur at different age in different bone. نمو العظام ينتهي باختلاف العمر وباختلاف نوعية العظم. Zone، هذا نشوف انه zone of metaphysis، zone of metaphysis واضحة. جاي نشوف هذا gross ونشوف هذا histology. شوف ال multiple chondrocyte، enlarging chondrocyte، breakdown lacunae، and هذا الكالسيوم، هذا اللون الازرق هذا الكالسيوم اللي هو عبارة عن calcified cartilage. وهنا اكو مناطق ال bone marrow، يتكون هنا ال osteoblast، هذه خلايا ال osteoblast، وهذه خلايا اللي نشوفها هذه ال osteocyte. فاكو zone، ال zone الاولى هي zone of reserve cartilage، ال zone الثانيه zone of proliferation، ال zone الثالثه zone of ciliary hypertrophy، ال zone الرابعه zone of calcification، ال zone الخامسه zone of bone deposition. هذه بعض ال deformity of the bone، واحدة نسميها achondroplastic dwarfism، بس للمعلومات يعني مو للحفظ. شوف هذا شكل القزم، failure of cartilage growth. واكو pituitary dwarfism نتيجة. انه ال pituitary، غده ال pituitary يصير بها lack growth hormone. ال bone widening and thickening عبارة عن appositional growth occur at bone surface، ف continual growth in diameter and thickness، intramembranous ossification، osteoblast inner periosteum lie down like matrix layer parallel to surface، يصير ب bone remodeling، يعني يتعدل العظام، ينحت، bone remodeling نتيجة ال reabsorption and deposition، ويا occur throughout 10% of skeleton per years، كل سنة. Repair microfracture، release minerals. فإذا شفنا انه هذا structure، كل هذا structure راح يسوي لنا fit function. فبال physiology mature bone remain metabolically active، involve maintenance of growth and remodeling، exert profound influence over the rest of the body. Disturbance بال calcium homeostasis in skeleton disturb function of other organ system. فالكالسيوم مهم، especially اللي هو المخزن مالت الكالسيوم وين؟ بال bone. ف any disturbance بال homeostasis of the calcium راح يأثر مباشرة على ال nervous tissue وال muscular tissue. فال homeostasis بالكالسيوم لازم يرجع الى ال bone لأنه هو المخزن لل bone. فال mineral deposition and resorption، mineral deposition يسوي mineralization process in which calcium، phosphate and other ion take into from blood and deposit in the bone. ترسب الكالسيوم وين؟ بال bone. Osteoblast produce collagen fiber that spiral the length of osteon. Fiber become encrusted with minerals. Any abnormal ossification يسوي لنا نسميه ectopic ossification، formation of the callus اللي هي عبارة عن calcified mass in otherwise soft tissue. فال callus يصير بال soft tissue مثل ال lung، ال brain and muscle. ليش؟ هذه نعتبرها abnormal مو normal. Normal ossification بالعظم، ال abnormal يصير ossification ترسبات عظمية خارج العظام نتيجة مرضية. ال mineral deposition، عندنا mineral reabsorption هي ال process of dissolving bone resulting in minerals going to the blood. من نحتاج ال minerals to the blood حتى يرفع نسبة الكالسيوم، يصير ب mineral reabsorption performed by osteoclast. Reabsorption واجب ال osteoclast. ال hydrogen pump in a membrane secrete hydrogen into space. ال chloride ion follow by electrical attraction. ال hydrochloric acid pH مالته 4 dissolve bone minerals. ال orthodontic application: brace، resorption teeth throughout resorption and deposit. ال calcium homeostasis، ال bone مهم في ال calcium homeostasis. ال calcium and phosphate are used for much more bone structure. Phosphate component هو الفوسفات مهم بتكوين ال DNA، ال RNA، ال ATP، ال phospholipid and pH، واثنيناتهم الكالسيوم والفوسفات مهمات وموجودات بالعظم. Calcium need كذلك، وين يحتاج الكالسيوم؟ بال neuron communication العصبي، بال muscle contraction التقلص العضلي، بال blood clotting بالتخثر، بال exocytosis. Mineral. are deposited in the skeleton and withdrawn when they needed. يعني هذا ال mineral موجود، calcium، phosphorus and other minerals، موجودة مترسبة بالعظام، لكن الجسم من يحتاجها راح يصير بها mobilization وتروح المكان المحتاجاته. فال calcium homeostasis total of about 1100 gram of calcium in the adult body with 90% of it in the bone. يعني عندنا حدود 1100 grams calcium جسم الإنسان، 99% من عندها موجودة وين؟ بال bone. Most excess as part of hydroxyapatite. هذه الصيغة الموجودة عليها العظام. 18% موجودة skeletal calcium is exchanged with the blood each year. يعني 18% من ال calcium بال skeleton يصير بها exchange كل سنة. Normal calcium concentration blood plasma من 9.2 إلى 10.4 milligram per dL. 45% as calcium ions that can diffuse across capillary wall and affect other tissue. تقدر تسوي تروح diffuse. Rest is reserve bound to plasma protein. Calcium homeostasis يصير بال hypocalcemia، deficient calcium in blood، change membrane potential and cause excitable nervous system and tetany. يعني من اعراضه ال hypocalcemia caused by vitamin D deficiency، diarrhea، pregnancy، حتى الحمل يسوي hypocalcemia، and lactation، الرضاعة، رضاعة الطفل. Hypercalcemia عبارة عن excessive calcium level. واضح؟ ال calcium homeostasis depend on the balance between dietary، اللي ناكله بالغذاء، وال urinary and fecal loss، واللي يطلع خارج الجسم، exchange between osseous tissue. Calcium homeostasis is regulated by three factors. ال factorات اللي تنظم ال calcium وتسوي لنا calcium homeostasis ونحافظ على نسبة ال calcium بالجسم وبال blood level هو ثلاث عوامل هرمونية: calcitriol، calcitonin and parathormone. ال calcitriol هو most active form of vitamin D produced by action of skin، liver and kidney. ال calcitriol is hormone that raise blood calcium level، mainly increase in calcium absorption by small intestine. هذا هو ال calcitriol synthesis and action. شوف هذه التركيبة الكيميائية مالته نتيجة ال ultraviolet light، أشعة الشمس بها ultraviolet light راح تحوله 7 dehydrocholesterol، يتحول الى vitamin D اللي هو cholecalciferol، وبال liver يصنع الى calcidiol. وينطرح عن طريق ينطرح كالسيترول، يروح يصير به هذا ال bone reabsorption، هذا بال kidney يصير reduce excretion of calcium ويصير absorption of calcium ion and phosphate بال intestine. ال calcitriol is also necessary for bone deposition، helping provide adequate calcium and phosphate. Inadequate calcitriol result in abnormal softening of the bone. بال child نسميها ricket وبال adult نسميها osteomalacia. هذا ال calcium homeostasis، قلنا ال absorption، digestive system. ال feces loss 350 تقريبا، urinary loss 650، absorption need calcitriol، deposition osteoblast calcitonin and reabsorption by osteoblast calcitriol and parathormone hormone. ال calcitonin secreting by C cells of the thyroid، من thyroid gland يطلع when blood calcium level rise too high. فإذا ارتفع الكالسيوم too high، ال mechanism بال hemostasis نعتمد على الكالسيتونين اللي يطلع من ال C cell of thyroid. Lower blood calcium concentration in two way. ال way الأولى inhibit osteoblast inducing bone resorption و stimulate osteoblast to deposit calcium. هذا important وين؟ بال children، weak effect إله بال adult. ال parathormone، عمل ال parathormone ال PTH secreted by، يطلع من ال parathyroid gland، posterior surface of the thyroid. Parathyroid شوكت يطلع؟ When calcium level يكون واطئ in the blood. Parathormone raise calcium blood level by four mechanism. شنو ال mechanism؟ اول وحده stimulate osteoblast، بعدين promote calcium reabsorption، بعدين promote final step of calcitriol synthesis، ورابعا inhibit collagen synthesis by osteoblast. هذا ال calcium homeostasis important in the physiology of the body and important in the physiology regarding osseous tissue and electrolyte balance in the body. Calcium homeostasis، إذا ارتفع الكالسيوم شو يصير؟ وإذا انخفض الكالسيوم شو يصير؟ إذا ارتفع الكالسيوم المفروض ال hemostasis يقوم بتنزيله. فنشوف هذه السلسلة شو يأثر ال calcitonin secretion، reduce osteoclast activity، less bone reabsorption، increase osteoblast activity، more bone deposition. هذا ال calcium homeostasis كذلك نشوفه مثل ما وضحناه وشرحناه. هذا مخطط إليه، مخطط خلاص. ال calcium homeostasis عندنا phosphate homeostasis، يعني هم اذا تغيرت نسبة ال phosphate in blood راح تصير عملية homeostasis، لازم يرجع الى الطبيعي. ال average adult has 500 الى 800 جرام فوسفورس، 85 الى 90% من هذا الفوسفورس وين موجود؟ بال bone. Normal plasma concentration 3.5 الى 4 ملي جرام per dL. Occur two، يكون 2 4، واحدة phosphate minus 2، واحدة minus، فهي mono hydrogen and di hydrogen phosphate. لكن الفوسفات ما يكون regulatory tightly as calcium level. Calcitriol raise phosphate level، parathormone lower blood phosphate level. Other factor affecting the bone، عندنا at least 20% or more of hormone، vitamins، growth factor affect osseous tissue. Bone growth especially rapid in puberty and adolescence عادة. Other factor، girls grow faster than boys and reach full height earlier. البنت تكبر قبل الولد بالعمر، يعني الشب ويظهر الآثار النمو مالتها العامة بالعمر قبل الشاب. Estrogen has stronger effect than testosterone. ليش؟ لأن المرأة الاستروجين مالتها عالية من الشاب، وال effect مال الاستروجين يكون stronger than testosterone بال bone. Male grow. for longer time and also taller. لكن الرجل ال male النمو مالته يطول ويأخذ بالطول، يعني يطول بالفترة الزمنية وبالطول. ال anabolic steroid cause growth to stop، epiphyseal plate close prematurely، result in abnormality short adult stature. هذا من يشتغل عليه؟ هذا ال anabolic steroid. اكو bone disorder. يعني شنو ال bone disorder؟ يعني هذه بس ملاحظات حتى تعرف بانه ذاك ال bone، النمو الطبيعي لل bone، اذا صارت خربطه بال bone نسميها bone disorder، disease، metabolic والى اخره. يعني بس مرور نمر عليها، مرور نمر عليها. اذا صار fracture لل bone راح يصير اذا صار كسر بال bone راح يصير بي، لازم يصير بي repair. فال fracture اكو عندنا stress fracture واكو pathological fractures. Stress fracture يعني نتيجة الضربة، نتيجة الإصابة. Pathological fractures لا، نتيجة مرض، مثلا عنده سرطان، عنده أشياء أخرى. هذا ال fracture جاي نشوفه، fracture ايش قاعد يصير. هذا ال fracture بال bone بال X-ray fracture. هذا من كذلك fracture بال bone. Healing of fracture، شلون يطيب ال fracture؟ اول مره يصير عنده hematoma، تتجمع ال hematoma مثل ما نشوف، بعدين تصير تتحول ال hematoma الى soft callus، هذا ال soft callus، بعدين hardening by callus. Hardening يعني شنو؟ يترسب الكالسيوم، يصير به hardening و spongy bone. فأول حالة هي حالة كيف يصير بي repair. حالة أول واحدة يصير بها hematoma، ثانيا يصير بها callus formation، ثالثا يصير hard callus formation، رابعا يصير remodeling، يعني ياخذ وضعه الطبيعي وينحت. هذه أشياء. Other bone disorder، اكو other bone disorder مثل osteoporosis راح تسمعون به، osteomalacia، يعني بس فقط للسماع، ما مطلوب من عندكم. Thank you.